Экономическая наука доктора, профессор, Российской Федерация наукатын, онна техникатын бочуоттаах үлэхэтэ, томполуғын бочуоттаах олохтоого, Василий Романович Дарбасов тыынча 900 чудоню сыллааққа олунню 14 күнүгер мәңе алдан нехилегер дабатчыма диэн кыра бөһүлөккэ күн сирин көрбүтэ. Тыынча 965 сыллааққа Саха государственный университетин тыақа хайстыбатын факультетигер үөренэ киирбите. Үөрэгэн бүтэрэн дипломна кадер специалист чурапчылуухун Субурускай атынан совхоз күлелээбите. Тыгынча 912 сыллааққа Жакускайдагы тыақа хайстыбатын научный инженер институтугар ыҥырбыттара. Москвага бүтүн союзтагы научный инженер институтка тыақа хайстыбатын экономикатын аспирантуратыгар үөренер. Василий Романович сылгы сүйөһүнү үөрдään итиигэ сатабыллаах нималарын инженер. Онтон тыгынча 970 сыллааққа диссертациятын ситиһилээхтик көмүскään экономика наукатын кандидата болар. Тыгынча 910 хэтте ыллааққа Жакускайдагы тыақа хайстыбатын институтугар экономика уонна тыақа хайстыбатын оҥорон тахаарытын кафедратыгар старший преподавателинен кафедра себедисейнен үлэлиир. Тыгынча 995 сыллааққа Саха Республикатын наукатын өтүөлээх үлэһэтин үрдүк атыныңар биттере. Василий Романович Дарбасов 230 научный үлэни, 30 кинигени монографиялары таһартарбыт. Дабытчыма диэн атына уусуран литературага, публицистикага айымнылары бачаттаммиттере. 2012 сыллааққа быйыңнаақ қочолор романа тахсыбыта, 2010 сыллааққа жон биһире билен ылбы кинигете айылартан айдарылаақ куама чааскын бачаттаммите. Василий Романович Дарбасов эмекөңө уопсайа төт төгүлдән келе сылжыбытым диэн ақтар. Тыгынча 990 сыллааққа эмекөң совхоз социально-экономической сайдыытын программатын оҥорсубут. Уонна Саха сылгытын боруода оҥоруга чинчиилери ыппыттар. Эмекөңө сырыыларыттан бир үтүө уобура сүөскээбите. 2015 сыллааққа тахсыбыт кэтэһиилээх кэм диэн романыгар 9 сылларга ыһыллыы ырыынак олоҕо ааҥнаабыт кэмигэр күстээх санаатынан дьаҥырдаах үлэтинэн сылгы иитиитигэр үрдүк көрдөрүүлэрэ сетиспит республикага биллибит тоноор хаһаайыстыба баһылыга ньургун түмэпээйэбис хотуоһап обараһынан биһиги биир дойдулаахпыт республика биллилээх сылгыһыта Российская Федерация уонна Саха Республикатын наруотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһэтэ Российская Федерация бочуоттаах фермере Николай Тимофеевич Винокуров туһунан суруйбута. Ити курдук үтүө дьоммут ааттарын үйэтитэн бар дьоҥҥө билиһиннэрэр ис коһонноох айымнылар. Василий Романович Дарбасов кинигелерин геройдора күннээҕи олоххо чугас буоланнар ааҕааччы сөбүлээн биһирээн ааҕар. Улуу сүүс сыллаах өбүлөйгөр анан Василий Романович Дарбасов дабытчыма Саха наруотугар аатырбыт, суон сурахтаах, кыһылгалаах наруотун туһугар элбэҕи оҥорбут, улахан өҥөлөөх сүдү киһибит 19 сүрбэһэс үйэҕэ олорон ааспыт бастакы гильдиялаах атыыһыт меценат Николай Осипович Кривошапкин бай олоҕун арыйан кэлэр гөлүөнэҕэ өйдөбүннүк кинигени суйан таһаарда.